Bantase hlala phansi ke sanhlala phansi wethu sikupart 2 walento singayo apha. If awuyazi bantoni basingantoni kuzofuneka uqale kupart 1 bantase. But just a quick summary yo part 1. So kupart 1 kucelwe umuntu wase Operation Dudula into lokubana makabanjwe. And then general yena wacela into lokubana wa drafter eza questions wacela into lokubana masibuzwe eParliament. And then ke ngoku waphinda uJuju wabuya yena wabe esithi into lokubana no ndifuna ukwazi complainant le case la case ye VBS. And ke ngoku manje asenza phela ndiyifake again le disclaimer into lokubana these conversations are not happening between uGeneral Khan no Julius Malema. As conversations are happening between uGeneral Khan no Mr. Said. Right, but ke ngoku xa ujonga i-conversation kukho i-forwarded messages yabo ekuthiwa zisuka kuJulius ne-forwarded messages ekuthiwa mazisendelwe uJulius yaqonda. So uMr. Said, which is the smuggler, is acting apha as a middleman yayo yonke lento yenzekayo. Okay, sharp. Now that disclaimer is there, and ndizomane ndisithi into lokubana yasuka apha kuKhan yaya kuSaid yaya apha sizadilishana nento nobana wathu Khan wathu Julius wathu Khan, because still sizayi-addressa i-answers zika Julius Malema to all of this yabo. Yinto le ibipresentwa nguMr. Bean yaqonda, and then sizayi-addressa ke ngoku nobana uMr. Bean uye wafunda ne-response kaJulius Malema. Sharp chom sixabenanga mos sure azothi ke ubantase uRiches General aforwardele ngubani lo mfo uSmugler amforwardele tyurukudu umsendela i-disciplinary notice yakhe kwathini abuza uSmugler into nokubana hey ndiforwardele wethu uJuju athi ke nange omnya ngakhawuleza uyiforward ngakhawuleza ndiyakubonisa nje okwangoku but andikafuna uncedo. Hayi sharp kuhlaleke bantase tyurukudu amabhulu ngeAfrikaans abhala i-article into nokubana uRiches General naku esiwa ku-disciplinary hearing kwathini hada amabhulu afake ipicture yakhe. Oh uRiches General bafake ipicture yakhe waqonda uRiches General ungathi zandika le wathi ngathi zandika le yava. Hayi after loo nto bantase ke yalo article kwavela ipicture ngoku. Ipicture ngoku isendwa nguRiches General yabo, uyisendela ubani uSmugler. Apha epictureni ukho uJulius Malema noSmugler yaqonda. So njengoba apha epictureni bantu wasekukho uMaberet noSmugler, loo nto isixelela into nokubana bekudityenwe ngaqonda kuloo ndibano le ibikhona. uRiches General wathatha ipicture ngefowuni yakhe then ke ngoku usherisha eza pictures into nokubana kulaa ndibano yethu guys, look how nice everybody looks yaqonda. I-implya loo nto, but ke bantu asinyayazi into yobana zii-allegations mos, but ipicture yona is there. Like ucinga le nto ufuna uyicinga ngalaa nto yalaa picture yaqonda. Picture ayina-caption ayinantoni. Sharp chom. Then after loo nto ke ngoku abe esithi into nokubana uSmugler into nokubana hey ndigqiba uthetha noJuju into nokubana uthi you must not resign kwathini we will win this wara kuyaliwa apha but sizawuwina thina kwathini like unamazwi nje enkuthazo yaqonda. Hayi sharp chomi nayo uGeneral athi hayi sharp chomi ngabi namsebenzi bantase. Then ke ngoku uSmugler asendele ke ngoku uRiches General inumber i-cell phone number kaMalema. Sharp. After yonke lento yenzekile ke bantase niya understand njengoba ngoku i-favor ibingathi yeka-General Khan. Ngoku kuzothi tyurukudu i-screenshot yaqonda. I-screenshot sese-company called Better Right yaqonda. So apparently kwi-newspapers kwakho kwavakala into nokubana no they got the tender because they paid EFF or something along those lines. So ke ngoku kwathi tyurukudu eso screenshot. So yabuza ke ngoku Riches General ayibo kufuneka sithini ngoku apha yaqonda. Athi ke nake uSmugler I think he wants us to do it yabo. Hayi but bantase iphelele apho thina i-conversation esiyibonayo ngamehlo yaqonda iphelele apho. Then ke ngoku everything that I have stated astatwa ke ngoku kuJulius Malema kwathiwa unikwa i-opportunity yoba makaphendule. Sharp chom.
So uJulius Malema ke ukuphendulile wathi into yobana andiyazi le new vadem nindifaka kuyo because andikho nobakho kwezi conversations. Like why nizandifaka kule new vadem? I-conversations ezi between uGeneral Khan noMr Said. Buzani bona why nizandifaka mna. But ke waphendula ke ezinye izinto ebefuna uziphendula. For instance, iphendulile le yobana kuthiwa la mibuzo niyakhumbula la mibuzo yadraftwa nguGeneral Khan yasendolwa yena. Uyiphendulile into yokubana yena that is not unlawful uhlale ufumana questions from everybody in the country and then ke ngoku adale what he must ngezo question ngezo ngalo information as a political leader. So akho nto apho icaba ingenza abantu into yokubana babade bathi yaqonda. Ayiphendule leyo, akayiphendula le ye-VBS, akayiphendula le yeyiphi enye kanene nale kaKhan ye-disciplinary into yokubana bekuforward disciplinary notice wara nayo khange ayiphendule bantase. And then ke ngoku into ye-better right yena wayidinaya wathi ayideny involvement wara sharp chomi. So basically mna into endiyifumene i-gist yala response is that ningakulingi beningekho kwezo conversations, ningandifaki nondifaka mna, ningandifaki nondifaka. And ke ngoku ngubani lo mfo ismagler esi bantase bese at some point uye wathatha i-screenshot after kusendwe ezi questions, wathatha i-screenshot wasisendela u-Richest General. So I think usmagler mhlawumbi nyani wayethetha no-Richest, wayethetha nyani noMabereti. But anyways ke bantase if akho proof, if i-evidence ayikho akho case, if evidence ayikho akho case. So I think esilapho no Mabereti. But ke apha ke yonke lento eMahlanga Commission asizanga because of uMabereti, silapha nje ku-Richest General kufuneka akhe azosibalisela xa egqibile le nto yakhe yopipe. Funeka akhe azosibalisela into yobana yena xa emane esherishana nale information ebhala ii-questions ezibhalela ooJulius Malema elipolisa ungenaphi. Because afunekanga usherishe into zakho zasesipoliseni noobhururu bakho, afunekanga uyenze loo nto ubusherisha yonke into le noobhururu bakho. And ke ngoku kuthele nto boobhururu bakho bazoba zii-cigarette smugglers oobhururu bakho kodwa uyi-general enkulu yase-crime intelligence. Thinto sifuna uzophendula mfo, sifuna uzophendula. And if uCupcake ngelaki beya-extenda le nto yeMahlanga Commission, because wena Richest General uzawudo recoverishe, sifuna inote from udoctor wakho ethi into yobana you are fully recovered to appear at the Madlanga Commission. Siza kulinda mntaso, siza kulinda. It's either ulindwa sithi okanye ulindwa lipheke le-J50. Enye yezo iza kulinda mntase, okanye obviously ke ungenza section 22. Section 22nd floor ungayenza if uyafuna, okanye le i-22nd floor njengoViandri. Ufuneka singene kwezo zikaViandri.